katawanin mo, Bert. Katawanin mo yan. Okay, katawanin mo. Okay, katawanin mo. Yan, ganun lang. Okay. Yan! Sige, talong! Kayo ka lang, no? Kayo ka lang. Katawanin mo. Huwag ka tingin, Bert. Hindi ka kapatong. Huwag ka tingin. Yan! Okay, yung straight mo, Bert. Laglag mo, straight mo. Laglag mo, straight mo. Yan, ganun lang. Yan! Yan, katawanin mo. Ganun lang, Bert. Ganun lang tayo. Oh. Taas ka man, ba? Huwag ka magpano dyan. Pitaw mo yung split. Straightin mo agad. Straight sa may body. Straight sa may body. Yan, yan. Bumalik! Okay. Uppercut agad. Yung straight, Bert. Yung straight. Yung straight mo sa katawan. Katawan mo. Okay. Straight mo, body. Baba! Woo! Woo! Yan! Okay, suntukin mo taas ang kamay, Bert. Diyan lang! Jabin mo, jab-jabin mo. Okay, jab-jabin mo. Kaya, Bert, huwag ka Lagay mo ko. Katawanin mo. Okay. Katawanin mo. Suntukin mo agad. Lagay mo ko. Huwag kayo mo po, Bert. Tumayo ka lang, di ka tatangaan yan. Yan. Yung straight, palop. Yan, yung straight mo, palop pa. Yan, yan. Sige! Yan! Kaya din pala ng mabed yan eh. Kaya ganun eh. Di ba nang siya? Bert! Yan! Yan! Katawan mo! Okay, katawan mo! Okay! Ayan, ayan! Sige, yakap pa yung asawa! Yakap pa yung asawa! Bert, katawanin mo! Jab sabay mo ka! Yan! Oh! Paluwag ka agad! Suntukin mo agad! Ayan, Bert! Huwag ka magbalik ka dyan! Jab straight! Yung jab straight mo! Jab hook! Palo, Bert! Panalo ka na jab hook! Sige na! Panalo mo na! 10 seconds! 10 seconds! 10 seconds yan! Okay!